Wan just dey rest. E go be like say na only me dey here. Nobody to talk to me. I go just mind my business. All my body go just be cool, cool. Relax. Go bless, go well. E go bless, cool like cold water. Oh, what is like? It's an enjoyment. Oh. As if me, I just see person wey go just move by. Never refriend a person that has tried to destroy your character, your finance, or your relationship. A snake only sheds its skin to become a bigger snake. Guys, Tonto Dike found happiness, found peace, and found love again as she's in the mood of celebration. According to the report and how the news dey go, Tonto Dike is currently in Ghana having a nice time with her new lover. And guys, the rumor and the report dey come say Prince Kpokpogri, her ex-lover, don dey beg her back for a second chance. That is why Tonto Dike drop this one now for an Insta story this morning. Guys, Tonto Dike, according to her, peace is not just a mere absence of violence, but rather peace is the manifestation of human compassion. She has found love and peace again. Listen, there was a group effort to take you down, but it didn't work, like still standing. They lied on you, they talked bad about you, they did everything they could to you, but God protected you. This one dey come from our King Tonto Dike, our controversial Nollywood actress, when she don let us know say everything they planned against her, like the things wey be say they be wan take punish her, e don turn to her favor. The way God keep blessing her ever since the separation and breakup from her ex-lover, Prince Kpokpogri. And guys, from our Instagram blogger, they let us know say Prince Kpokpogri don dey beg for a second chance. According to him, all that happened, that transpired between them, wasn't his fault. Tonto Dike don show us these pictures now for her verified Instagram story. They let us know say she has found happiness again. Una know how our Nigerians dey react. They come dey ask Tonto Dike if he is the lucky one, because the kind write-up, the kind motivational quotes wey Tonto Dike dey give her fans now, all of them don dey suspect say she might have a new lover. So guys, how una dey see this matter? Una feel say if Tonto Dike forgive Prince Kpokpogri and become lovers again, una feel say e good, or una just happy as Tonto Dike don move on with her life? And guys, for the fact say Tonto Dike currently now dey for Ghana, as she dey show some pics wey people don dey suspect say she dey with her new lover, una still feel say it's too quick for her to start up another relationship again? And guys, for the fact say Prince Kpokpogri don come dey beg for another second chance, say everything wey happen no be im fault, say make Tonto Dike forgive am. Maybe the man fit really change if Tonto Dike give him a second chance again. So guys, make una drop una comment. Meanwhile, as Tonto Dike drop that picture now, rumor don dey carry am say that one na her new lover. So we all can't wait for Tonto Dike to publicly reveal his her new lover to everybody, because we all happy as Tonto Dike take come out strong and wiser from this her past relationship wey almost take her life. She went into depression. The way her audio take circulate for social media and the way wey be say bloggers take carry Tonto Dike matter because of Prince Kpokpogri recently, e no easy. Like, she really went through a lot. But nevertheless, regardless, we love her and we are so happy for her if she has started another new relationship. Like, no time wait for nobody. Tonto Dike is beautiful. She's a single woman. She's successful, and indeed, a right man out there will definitely look for her. So, guys, leave your comments at the comment section and wish Tonto Dike well in all her endeavors. And make we also pray for her. If e be say she don dey into a new relationship, may God give her the best man and protect them. And if also, if Prince Kpokpogri come back for a second chance, finance. Tonto Dike have to decide whether to forgive him and move on, or to forgive him and accept him back as a lover. So all depends on King Tonto Dike. Guys, drop your comments. Una know say na just few weeks ago, na im Tonto Dike talk say she no regret the love wey she ever loved Prince Kpokpogri, even if that love was never reciprocated. So Tonto Dike always have loved Prince Kpokpogri, but all the same, everything come happen and turn out this manner. So Tonto Dike really have to move on with her life. Guys, I go drop the video where Tonto Dike is currently having fun in Ghana with her friends and some of the Ghanaian actress like Jackie Appiah. So guys, I will drop the video. Meanwhile, this na the video wey Tonto Dike drop currently when she dey Ghana, and her fans and Nigerians don dey react to this video say, who be this guy wey just dey massage her like this? Even when Tonto Dike leave am for the caption say, having my aromatherapy massage, yet Nigerians still react to the video. So guys, una see am say Tonto Dike is really happy and she's currently having fun, and she's so happy with her life at the moment, because according to her, wetin people be wan take punish her don bring more happiness and joy to her. She has found peace, and indeed, peace all the way. So guys, this na Violet Bass TV. To all my returnees, God bless you massively. And if you never subscribe, abeg smash on the subscribe button. Make you remember to put up the post notification bell so that anytime wey be say I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Guys, I go drop the video where Tonto Dike was honored and she was welcomed like a king that she is in Ghana, and currently having fun with her supposed new lover, wey Nigerians don dey react already. Meanwhile, guys, drop your congratulatory message for Tonto Dike. You must cure my crazy, oh baby. You must cure my crazy, oh. You must jare jare, see money, see blessings. You must jare jare, see money, see blessings. Hey.